Xi'an Film Studio in China's Shanxi province has employed artificial intelligence to restore and colorize classic movies. The studio has completed the restoration or colorizing of more than 300 films, including A Tale of the West and Red Sorghum, since the work started in 2009. 人工智能这块主要是机器学习，给它做上万张的一些图片学习，对胶片里边的一些损伤、划痕识别这些东西之后，然后自动把它修复掉。另外一方面是我们在智能着色的一个应用，智能修复呢已经非常接近于人工修复，它的效果能达到真实度的70%到80%。对，之前人工修的话，一个人1个月修一部电影，现在的话加入人工智能之后，一部电影只需要5个小时就能修完，因为它的生产力上去了，选择余地也不够。